Mokokchung Town teyari anir ketdangpurtem, Jubilee Planning Committee, yimtsür yimer, anük apang aser tetsü tamu koika jaka balala nungi tanü Hon Jubilee mung nung atentsü asoshi arua lir, nenok ajak dangi Hon Jubilee salem den ano maneni Yisu Khrista temeim salem benarua lemsateper. Nenok ajak pelashishia agizüker. Ni tanü agitsü sentong yamai ya zünga metetdaktsür. Asen Mokokchung Town nung aliba Waromung Fellowship tenzüka arurtem asenoki bilemdanga warbangla, asenok rongnung aika süa tokur asenok nung mali. Asenoki tang mapang nung tasür nem aküm agüja, tasür bilemtepa mapang tatsüka aginer. Anungji asenoki shisa tangar bangla, parnoki tesümangtsü junga meranga inyaka toktsüba nung asenok iba maongka nung Hon Jubilee mung tanü amunger. Anungji asenok ajak tang mapang nung asenok menden nung jagi ken imli bilema nokdakti, aser minute 1 tasürtem ajak tenzüka arurtem aser asen yimertem parnok ajak bilemteta, parnok nem aküm agüja minute 1 asenoki silent time of prayer baji aginer. Anungji asenok ajak pei pei amenba tesem nungi ken nokdakti, aser iba minute 1 ji asenoki mokremer parnok nem aküm agütsüdi. Temeim adianutem, koinaka iba Jubilee nung tena lir, nenok ajak dang Tsüngrem temeim salem. Laishiba ka züngdi. Levi tapu 25 nungi tatsüka dang. Temenen punguiba. Anogo nung linük ajaklen jangja ola tulu yoka. Yamaji tenemnübuba kümji nenoki meshitetang. Aser linük nung alir ajak dang neji tia sangdongang. Ibai nenok asoshi Jubilee alitsü. Levi 25, tukong 8 nungi 18. Tsüngrem pelaba litsüsa, oba otsüla chepdakla yanir. Parnok ti agi sarasadema yangluba fellowship, Mokokchung Town, Waromung nunger, tanü yangi küm 50 junger. Onoki ne tenüngsanga ne nem tetushi tulu agüja. Timba kati parnok tejak mangu. Saka onok tamburtemi ngua lir. Tsüngrem nai parnok ajak pei pei kidang dang saka, temoatsü tulu ngua amungba anogo südi. Tongtibangsa onok koinaka tena lir, onok ajak ne tenükertemi sentong balala nung participate asüba ajanga onok semdanga. Kümtetdakba Yisu tenüng nung bendanga agüja sarasademer ne mulungsang. Amen. Metsü koidang sayutsü ta südi. Yangi tetina akümtsüba aliba asenok Deputy Commissioner, pa tena lir, anungji tanda mena marsi asenok eben mauar, anungji yangi aliba, Waromung asenok ana kabang ajaki, ne tejakji kena rangdar sa asenok, kena tsümbishir. Ano sede, ana pelar. Ano iba nung külemi, yagi second unit nung Commandant tasen ka asenok angashiogo, Mr. S. Ray Limasanen, pa tena lir, anungji ken nokdaktsü mepishir. Kanga pelar, amentsü. Yangi ano ika nung tashi südir saka kian natari, pelaba kisükbaji, Waromung Senso Telongjem Mokokchung Town Chairman ya anir, osang sangoktsür, aika arua agi, pa ya anir, yimsüsür na. Menao na kanga pelar, aser yagi, Tsüngrem sentsüwang shiraktsür. Ano iba nung külemi ano, reprangdang nung Waromung Tsür Telongjem Mokokchung Town Chairman ya anir ano, tetsürtem aika longso longsoa arua menang odang, kanga dang pelaba, Jubilee nungertemi metetdaktsür. Yangi iba nung külemi, asenok Waromung Fellowship Mokokchung Town Jubilee amungtsü atema, ya yimyim tulu ka yimtsüla ta aser, unit 11 dangi osang yokogo. Aser tang ya mazüngba mapang ka asünungji, asenok meeting sitting talira joko tenzüker, ta saki mazüngtepra, mazüngtepra ta marua aika. Saka yangi arua lir tema, yangi ya temba tenüng nung, oda shia metet iba noktaka sayubaji temoatsü onok asütsü ya. Anungji yangi Waromung Baptist Arogo, asenok tsürabur arogo nungi, Pastor ya anir parnok pungu atua lir, anungji nok kanyim libilema noktaka telok dang sayutsü aosa. Ya asen tsüraburtemji lir, amentsü kanga dang pelar. Ano iba nung külemi, anasa loki aliba asenok district nung Mangkolemba. Iba nung ya kanga dang temulung agüja atua lir. Anungji Mangko nung atua lir ya. Anungji kanga dang pelar. Waromung Fellowship Telongjem Mokokchung ya tenter küm 50 apensaba nung ya shir tentet. Shiri tenzükdaktsü ta kodang reprangdangdir, yangi tsürabur jepdaklar. Lai tenzük kayutsü. Anungji yangi asenok Deputy Commissioner den, aser second NEB Commandant den, ano kinunger kar lir. Anungji kinungertem jakan nokdaktsü mishir. Kinungertem to. Item ashi min teper aruba lir, yagi tali lungso daktsür kanga pelar. Tsüngremi nenok ajak moajang. Yangi Mokokchung Town nung aliba senso tajungtem, aser ano kabang tajungtem koika arogo. Kanga dang pelar ako. Aser asenok longjemba ajanga, iba Jubilee mung kanga dang merangdaktsütsü, aser temoatsü angutsü ta onoki taktsü kecha maka saka, nenok ajak pelasüta agizükerko. Nenok atemba ajanga, asenok ajak temoatsü angutsü ta, iba o jagi asenok nem lemsatemer kanga dang pelar. Kanga dang pelar, asen yimeri kanga dang moa, asen Mokokchung Town nung aliba Waromung Fellowship, igi okola mia, pa indang leadership under nung, kanga dang asenok sentong ajak takok ngua, benutaki, aser pa indang team, parnoki kanga junga dang inyaka, parnok lenisüba kübok iba hon Jubilee mung ya amunger, nai anir nenok, ketdang purtem kuinaka lir nenok ajak tali moajangi ta asüba, aserbo ano jaka balala nungi kanga nenok aruba ajanga ano mera tulu ketdaktsüoni ta asüba ano ka ibaji ka shisemer. Asenoki sentong pezü jagi aruti, temeja ken Mr. D. Taku Senep Longkumer tang mapang agütsür. ayuja, alima dang sang moktsüdi. Kibuba ya, tashi ariru, kongmena ajemdaker tanü, kü tenüng chuba liyonga ngunger, ajaki kü yanglutsü. Tsüngremi iba Hon Jubilee amunger ajak moajangma. Temeim salem, tanü sa ketetdaktsür. Tongtibang sa sentong ita purtemi, ne idaki ishika kiantaktsüsa, maongka tetsüba asoshi, parnok danga kanga tenüba metetdaktsür, aser Tsüngrem tenüngsanga idaki noktaker. Kanga dang asenok ajaki sarasadema, iba anogo tajung asoshi yongyatsü ta, amongtsü sarasadema arogo, Tsüngremi asangsang nung asenok nem iba taochi agütsüba asoshi, asenok ajaki Tsüngrem nem sentsüwangshi tetushi agütsüdi. Tongtibang sa iba sentong tenüka aotsü asoshi, fellowship chairman ya lir, committee purtem kangasa ani bilema, parnoki tentep balala, committee balala jateter, nungloka yutsüba ama, parnoki takok tajung ngua, parnok ajaki sentong tajung ernema benarua, tanü asenok pelateper aser benjong munger. Yimerem sanger kibong nung tasütama lendong, ola sang kecha tamajung mali, aser iba ama tensa tamajung nung, iba sentong ya makitettsü asüng ta, shisa bulua liasü, saka asen Tsüngremi asenok nem taochi agüja, iba amai pelatepa, longsutepa amongtsüsa, maongka taochi agütsüba asoshi, asen Tsüngrem nem dang tenüngsang agütsüdi, tetushi agütsüdi. Tongtibang sa nüburtem, tesüngmangtsü ani bilema, committee balalai meranga inyakba yong, tanü idaki asenok jangartema amungra ni ta, parnok dang kanga dang pelar, aser Tsüngrem tenüng asangar. Ni oda tetenzük pur asoshi aikati jembia arogo, noksa nunga asenoki nguogo, saka ni dena ajangshiba ka, oda aser ni angazükba aser ni dena, ni metetba ojang ka nati, parnok nem tenüngsang magütsü yang metener. Odang iba telok tentetba ya, parnok ya kanga meimtepa liasü, longjema liasü, amantepa liasü. Aser parnok ya shibaji nokdang, onok tanutsürsa, nia 83 tem, aongi tenzüka idak, iba bulushi nung, tanü takar ka sa, onok tanutsürsa senzü, aser parnok ya shibaji, yimer yimsanger kechi nung lir, shianger kechi nung lir, tasütama kibong kechi nung lir, asenoki memetera, asenok maksabo. Anungji asenoki sarasademba agia, kibong shia dang yaotsü, alakabang kia mezütoktsü, aser yimer ki ajak yaotsü ta aser, yangyu nungi tip tashi, süngmen tashi, aser anembang medical town ajunga nunga, sentep senshili nungi, asemtepaji asentsü ajak yima, yong talanga ta kecha mejembi, ta dang metemera achiruba, yimer achiruba, pelatepaji balaka liasü, salem sütepa junga lir südi kibong nung ta. Jangratema, yimer longjemer senshiba, sentep agir senshibaji tepela balaka liasü. Shingabang nungi anir pelemera ta matok, aser pelatepa dang, asentsü yima, phone mali, aser ko gari mali aser iba ama nungji, ta jangratema onok senzakodi, aser iba amaji, parnok longjemba yong, Takoktir dang ajanga tebang agi shir meshima aika tatalokba lir. Saka minute yari dang jembitsü, asüba amaji, parnok asamyangji oda, telongjem nung, tebutep nung, temeimtep nung yangra iba kibong ya. Anungji nenok lanurtemi, parnok tsüngsü nungji, takok tashi longjema meimtepa, aser shisaobang ka aser, iba telok ya ano mani dang wangni, shiaruba amaji küm 50 ajungba, odang nisung ka taküm nunga küm 50ji, Jisusü, tajung majung ajak nung atangokdak, tajung majung ajak liaktepa mapang, tashi talibang mapang, anungji mapang tajung nung, nenok putu tasen, aser inyaker, ni kangasa pelabaji, Waromung nung rongnung, odang sensoburong nung lanur tajung aika toa lir, koba kobanga maki lir, sempet tajung aketer aika lir. Iba tema tesüngmangtsü pela chir, aser Tsüngrem danga kanga sarasademtsür. Anungji nenok lanurtemi, kangasa Tsüngremi agütsüba sempet tajungji amer, takok tashi yimer ya tajungtiba nung ano, tejaklen ya otsü meranga ni, shibai sempet Tsüngremi agütsüba sempetji aneper kidang moka lir, pa tia maka asütsü. Pai taji matet ibaji rosep yonga otsü. Saka tashiangar ka ama, ayakang ta asünung hai ta shibai angatir, pa renlokjir renloka shisatsü jingwa, Tsüngremi temaba nung ajungmeta par kibong par taküm anitsü. Anungji nenok ajaki meranga, ano iba telok ya tejaklen ya aniwang ni ta, iba o jagi kü tembanger, Tsüngremi iba o angashi ajak moajang. Pa, jajang shibatem, nenok anibelem mesasai, kanga dang meranga inyakba ajanga tanü iba asenok maongka temoatsü agidai, Tsüngremi ne taküm ano tali moajang ni ta asüba tamang sarasadem lir. Item ilemteper külen, yangi asen yimtsür rongnung, Mokokchung Town sengkümshi nung, tantsülaji sangmenla liasü, aser la nem, asenok Jubilee mungar tenüng nung, sempet ka agüja, sarasadem agütsüogo, kanga dang pela süta agizük. Ano tebu rongnunga, ka bushitsüla, ta aser bushi ngao nung, Mister Lanutemjen, paji tebu rongnung tambusang liasü. Anungji ya shisa, oa ki sentong nung arua metentsü asünungji, sarasadem tsang mano, nenok aküm nung onok amung arua, sarasadem ama aser külen, iba sempet lemsateper, pela süta yutsür aruba, ibaji chili ya inyaka tokba ka, osang metetdaktsür. Yangi, ni ashi amaji tetenzüker ka lir. Aser iba tenzüka arubaji, Jubilee 25, 50, 75 ta war asünungji, tetenzüker ka tenüngji meteshi meliter ya. Asenok Mokokchung Town nung ya, kibong ishika dang liasü. Aser iba mapang nung yangi asen tsürabur jetakla tang teshi arubaji, asenoki LCD nung arba nguogo. Aser yimer yimtsür atema, tangar nütsüngtem jajakji rangdang nung langkabo lir. Saka asenok Mokokchung Town nung, la yimbur lima lir asünungji, yangi ya sarasadem telok ka tentettsüla. Pa mangdang aji aru. Aser la ya ano samala nükjidongji kechi asütsü, nükjidong tashi paibo adoker liasü ya. Aser November 14, 1971. Pai tetsür ishika jaten, aser LCD nung nguogo parnok ti. Kiadangla kibong trok dang liasang do. Tiji seneper külen, yangi ojala jeptakla yagi, sarasadem ka tenzüktsüla ja telongjem ka ta südang. Asüngdangtepbaji otsü judang ashidir, talangka asüngdangtepba. Aka iba telok jagi kechi inyaktsü ta asübajang tuluba liasü. Parnok discussion agibaji asüngdang nung tsüraburtem na ajiang. Yimtsür tenzüka lir, yimten lir, sürbangla ano kechi asütsü aji ta asüdang. Ojalai tanemi ashibaji, iba telok yagi timtemer yaritsü. Shiranger dangi aotsü sarasademtsütsü. Ibaji na ta südang, Waromung tsür telongjem Mokokchung Town seneper yamaji tenzük nung koda ta südang, teka ma pelasü ta aji osang na junga ta kizükba, 1971, 14 November nung tenzük. Aser asenok ya tera mapang ji tera matungi alir kecha süangla tensa yagi iba tashi angaru. Ta saki 14 ji, November 14 ji Deobar lir. Anungji asenoki 4 nung ya agizüka amunger. Anungji asenoki tenzüker ja koa chirnurtemji, semchi semnurtemji ta reprangdang nung, parnok ishika yangi Mokokchung lir. Tang LCD nung ashia mado, tanubusang Mister Moachiba, alemang nung yagi lir, par ki nunger nung tanubusang aji. Ta asüba ya kanga dang meranga, onok anaben asü menu agi sarasadema agütsü, kendanga tenü asü saka meraktsüteter, jaja moteter ta, iba tia nung yutsü saka, yangi semchi semnurtem, achirnurtem, karbo dana lir. Anungji parnok nem, onoki kecha agütsütsü balaka mali ako tuluka masü ako saka sempet laka yagi ner ki nunger den lemsatepner tanü. Anungji iba sempet agütsütsü asoshi, yangi Mrs. Chubala, ken arutsü mishir. Asenok Jubilee mungertemi par kibong nem iba frame tila ka ya agütsür, aser frame ya masü, saka onok nükjidongji yangi zülua aliba ya lir. Kanga dang temenungratsü ka yangi zülua lir, iba ya asenok Menchong mungertemi zülur agütsür. Waromung Fellowship Mokokchung Town, lensatsür kuli, Renemtet Tetemjen Wainshin Tuyur Otsüla, Watsü Late Sheptakla, ajanga temeshi mongje nungi, tamang melendong bener atua, Tsüngremer yensen nung, 14 November 1971, onok yangsemdakja, Waromung sarasadem telok Mokokchung Town, tentettsüba nüngshi kuli, Hon Jubilee tenüng nüngtem nung, tanü 4th November 2021 anogo nung agütsür. Lensanir Tsüngnep Temjena Moajangma, Chairman, Waromung Fellowship Mokokchung Town, Convener, Hon Jubilee Planning Committee. Ta iba ya, tanü fellowship nungertemi, Hon Jubilee nungertemi, ner den lensateper, kati arua kizük nungbo kanga pelatsü. Planning Committee ji, Mister G. Chubato Chiusüken, Convener, Mister G. Noksangyoa Longchar, aser Mister R. Tinokümba Longkümer, U. Yimsüyanger Yimjen, Member, A. Lanuaküm Lemtur, Member, parnok nem iba sempet tila kar den frame dena agütsür certificate ka. Anungji Waromung Fellowship Mokokchung Town, Mokokchung Nagaland, tenzükba nung, tenzükba nüngshi kaket, Waromung Fellowship Mokokchung Town, yangerba nung nübu aser shisatsü agi bendanga kecha tenzükba temoatsü Golden Jubilee 4th November 2021 nung iba nüngshi kaket agütsür. Agütsür anungji Mister Chubato, Mister Noksangyoa ken Nokümba Longkümer, Yanger Yimjen, A. Lanuaküm Lemtur. Kidang ya moidang Jubilee atema bilemdir item telokji ka liasü aji. Asenoki kima nungji kaket aika arang dena angur, aser item mapatemji editorial board telok ka liasü. Kümbong tsüngda, ani mesüngzüki dang tantsür tamburtem dang asenok talisa metsür pungu mamang wangdo ya. Jubilee. Aji agi mapaji tulu aküm aser mena melidang inyakba telok alir aser parnokji editorial board ji Mister I. Temjenmongba Longkümer, Convener, Mister Lanunükshik Ozüküm, Member, Miss G. Tiamla Longkümer, Member, Mister I. Temjenmongba Longkümer. Mister Lanunükshik, Miss G. Tiamla Longkümer, aji nang atsarong. Kanga dang pelar, ta mapang nung Mrs. Late Sheptakla kinungertem nem mapang agitsü asoshi melar. Akümtsüba aliba sentong lenir, tsürabur tajungtem, anakabang tajungtem, aser atianu tajungtem. Tanü iba sentong nung Otsüla Jepdaklar 82:33 nem iba maongka tulu agütsüba tepela oka jembitsü. Nenok ajak dang pelaba metetdaktsür aser iba denji ano talisa asen sentong lenir aser program committee danga kanga pelaba metetdaktsür. Mezüngbuba nung, Otsüla Jepdak Yangla aser Obula Imoangba na, 83:30 aser 2 akabangten ajak tenüng nung, nenok ajak dang Waromung Fellowship Mokokchung Town Golden Jubilee benjongmong salem tulu metetdaktsür. Tanü iba ama tongtibang sentong ka nung, Otsüla Jepdaklar chirnurtem taküm alir, koika lir, ano idakji 83, 2 akabangtem ajak iba temoatsü ya kia atentsüba kanga dang bilemia liasü. Saka tsüraburtem temang nung tashi maitba den joko tain akümba yong parnok sentsü semongtsü joko metemsü kümadok, iba yongji iba sentong nung ya tanü metenteter. Ano iba denji 80 tang masü 33-a aser 2 akabangtema meta balala nung pei pei wadang bener. Ano iba den ano tanü tensa tamajung asenok wara tamajung yimokpanger aliba yong kanga dang iba sentong nung ya tanü yonga metentettsüsa kümogo, onoki shika dang arua tener. Ta parnok ya kanga dang iba sentong nung metentetba sasa shiokba iba osangja nenok ajak dang lemsateper. Yagi sentong nung maongka agütsüba tenüng nung oda joka joka dang ashitsü mapang asenok arshir asünungji odang mapang talangka mejembitsü. Tanü asenoki iba sentong benjongmong ya kanga junga shisadangar bang ya asenok atema ya odang kangasa temoatsü Tsüngremi agütsüba rongnung kanga dang temoatsü rongnung tulutiba temoatsü ka lir ya ta asenoki agizüker. Ano bilemdanger bang iba Jubilee mong ya asen Waromung Fellowship Mokokchung Town tenzüker tanü tashi taruba pa Tsüngremer tenzükba wadang nung pa yimli yangertsüba wadang nung asenoki kechi koda meranga inyaka aruogo ibaji asenok atema tanü ya milestone ka, odang kangasa tongtibangtiba lung azüngba anogo ka ta asenoki agizükdi. Aser ano tanü ama anogo nung iba maongka ya kia asen way back 14 November 1971 nung tentet tilaka asen tetsü tebu tsürabur tajungtem, anükabang tajungtem teyari agia asenok kechi tentet ka tenzükogo. Koda meimtepa aotsü, koda longjemer Tsüngrem tenüng jenjang tulutima nung sentsüwangshidaktsütsü ta asenok iba nükla mangdangji yur tentetbo tilaka dang, nisungbo teneti ka dang, saka longjemer parnok iba maji telongjemji liasü. Aser iba telongjem jungji asenok angateter Tsüngremer tena liasü. Aser iba tashi jagi tanü tashi küm 50 benjongmong asenok iba tashi ya wangshi wangshia mungtettsüsa Tsüngremi maongka bener aotsübaji aji kanga dang tulutiba jenjang nung kümtetdakba Tsüngrem asenoki Tenüng asangtsübaji nüngdaker. Asen dak malangba temoatsü rongnung tulutiba temoatsüji ya ta asübaji asenoki tanü jangja jangja angateter aser asenoki aji angur. Mapang tajung dang moatsü masü, tsüngsang tajunga moatsü, nübua agi asenok yamaji moatsü. Ano, külen bilemdangerbang, tanü küm 50 benjong mung amungbaji, kanga junga asenoki shisadang nungbo ya, ya odang masü ya. Tanü iba asenok fellowship tenzüktsü, tsürabur tajungtem, anakabang tajungtem, atianu tajungtemji aika lima nung joko pilawa tokogo. Aser kar taküm alitsü saka itemji tanü asenok den metenteti alitsü. Parnok mapa tajung ajanga, Tsüngremi parnok nem shisatsü agütsüba ajanga dang, ya ajak ya kümteta tanü ta shia arogo. Asenoki tanü amaji kanga dang menungra, parnoki liarubaji kanga jangartema bilemtsü. Asenoki tanü parnok nema akümtsübo konang nüngsang tulu agütsü. Küm 50 benjong mung nung tanü asenok ajemdaker joko jajayonga aotsü. Tarutsü küm 75 mung, küm 100 mung ta asenok mungyonga ano aotsü. Ta iba amaji benzü aodangji asenok kümtetdakba tianglur Tsüngremi asenok iba mapang nungdo agi tanü tashi koda asenok pa taochi maongka nung ani arogo. Asenoki tamang akar, iba Tsüngrem jagi, aseni külemba Tsüngrem jagi ano maneni tarutsü. Asenok lananitsü. Aser pa maongka, pa akümpok nung asenok wapanger jajayonga aotsü. Anungji, iba nükla mangdang tajungji asenoki yur. Ano, tsürabur ya iba mapang nungdo kechi mangdang nükla tajung ayu. Aji temulung nung züngzünga yur asenoki. Ano tali Khrista temeim nung ajangshir, amteper asenok longjemshir kibong ka ama. Yim ka dang masü, kin masü, tenük telen masü, saka kibong ka, family tulu ka yanglutsüla, aser Tsüngrem tenüng tulutiba nung sentsüwangshitsü, aser tajungtiba nung pa tenüng asenoki tushitsü ta asübaji ka lemsateper. Ano yagi tanü tashi nung otsüla obula nung mapang nungi fellowship sangari temulung nemteta shirnokisa asen Waromung Fellowship Mokokchung town atema nübu rongsen masasai nenoki tajungtiba nung tenla aru. Nenok ajak nem tenüngsang tulu agütsür. Nenok mapa nung tanü tashi nung khuret balala, mapa balala tongzüka arudang, nenoki nenok mapa nung tamakok anguba tanü tashi kecha mali. Nenok nem akümtsübo tulu, tenüngsang tulu agütsür, aser Tsüngrem tenüng asanger. Anungji, kümtetdakba Tsüngremi nenok kibong taküm aser aru ano pa tenzükba wadang nung talidang moajangma ta iba tepelaji lemsateper. Tatemsa, otsüla, jepdakla aser obulai moangba na, chirnur semchi semdor nungi iba Waromung Fellowship Jubilee mung tenla ka bentsü lir. Tang ni asenok Jubilee convener ba stage ken arutsü mepishir, planning committee, sorry, planning committee convener ba, aser asenok Deputy Commissioner Mokokchung Limawabang ta ken atutsü mepishir, aser iba tenlaji asenok Jubilee convener ba nem amoktsütsü mepishir. Tatem nung, tanü iba sentong nung, asenok koi ka tena lir, asenok ajak Tsüngremi tali moajang. Thank you. Otsüla jepdakla asenok den meliaka, lai toktsür aruba kinungra tainutem semchirtem ajak tenüng nung semchir shibai atua, shisatsü tajung aser tepela aser salem, item lemsatepba jidang masü saka rongsen tulu benarua tenlaba asoshi kanga dang pelara, ner kinungertem ajak ano tali moajang ni ta süba, iki sentepa aliba tamang sarasadem lirko di ta süba ibaji ka lemsateper. Sentong number 7 jagi aruti, Salem O, iki Talisa asenoki bendang lima nungi metemer mesüra bangla ainertem kodang ajurutepdir pelatepa salemteper. Kodang senshir asenoki salemtepa senshir. Aser kodanga majurutsü asoshi kodang piladir idangji asenoki salemteper. Saka tanü ni asenok den salem osang ka ashitsü aliba yabo, iba salem balala aisübaji masü, saka tanü asenok Mokokchung Town Waromung Fellowship küm 50 ajungba Hon Jubilee amungba tepela salem sangdongtsü asoshi ibaji ni lemsatepner. Iba tepela tulu ya Mokokchung Town Waromung Fellowship nung alirtemi dang meperi ta angateta, iba tepela sangdongtsü asoshi asen Waromung yimtiba nungi tsürabur tajungtem, pastor ya anir, lenir tajungtem, jaokogo, ano bendang lima tesem balala nung prokshia alirtem, fellowship tenzüka alirtem ajak dangi iba tepela sangdongogo. Aser iba tepela tanü asenoki Tsüngrem tenüngsanga amungtsü asoshi jaokogo. Iba tepela salem ya kodang nenok yimsüngi mesüra bangla pei alidak town telok balala yudir, nenoki Tsüngrem tenüng nung iba Jubilee salem sangdongdaktsüner. November 4 ya kanga dang temenungratsü tsüngküm mongpu ka nung asenok Mokokchung town nung aliba fellowship Golden Jubilee kanga dang pelateba aser kanga dang longsoteba amunger. Item ajak ya asenoki bilemdangra bangla, ibai asen tsüraburtemi parnoki kanga dang sarasadema nüktsüima iba telongjem ya tenzüka tutsüba lir. Asenoki item ajakji bilemdangra, tanü asenok den parnok mali, saka parnok nüktsü, parnok mangdang asenok den tena lir. Tenüngsang Ken kaket 128 to züngdangra bangla idak to shia aliba ama, Jerusalem ajungtsü meji parnoki iba telongjem tenzüka yutsü. Jerusalem ajungtsü meji tsüraburtemi tanela nüktsü peroka iba telongjem tenzüka yutsü, aser tanü asenok iba ama Hon Jubilee tashi tongteta atogo. Asenoki Levi kaket toa reprangdangra bangla, Levi 25:13 nungdo angur, küm 50 ajungbaji Jubilee küm. Tanabuba nung nisung shia, kibong shia, aser telok shia, kanga dang Tsüngrem nungi temeshitepba, kümzükba anogo lir. Aser ano asenoki repranga alura bangla, alar tia nung küm aika aliba nungi, asenok nüji kümdaktsüba, aser alar nungi talemba lisü salatsüba anogoji tanü anogo ya lir. Anungji, tanü temenen nungi nüji nguteter, temeshi taküm kaka alitsü asoshi asenok den ayongzüker. Tanü koma pelateba Hon Jubilee amunger, asenoki yamaji, lanu asen sürtemi, iba tepela Hon Jubilee temer ano Platinum Jubilee amungtsü atema, Tsüngremi lanurtem aser sentongtem moajangma ta, asenok Jubilee munger ajaki sarasademtsüdi. Tsüngremi tesenteper ajak moajang. Tamasa, Yisu temeim salem, Waromung Baptist Arogoi, asenok benjong munger ajak den lemsateper. Iba den, tanü idaki, Tsüngremi iba ama kanga dang tensa tajung nung mungtettsüsa, asenok nem kanga dang alima sengjemdaktsü nung iba atema Tsüngrem tenüng asanger. Idaki menden boardem, planning committee chairman, aser fellowship chairman, Waromung senso chairman iba den tulu tila tejaokertem ajak, ajak den maneni kanga dang tepelaba aser iba maongka tulu angu nung kanga dang pela süta noktakba lemsateper. Nenok nungi maongka den Tsüngrem nungi taochi nguogo aser iba salem moashitsü atema kü tejaktang noktakertemi salem o indang tetezü kanga dang junga ratetogo, ni ojang ka nate asenok den iba salem o lemsatepner. Kidang kibong nung, nebener rongnung, techir ka, jabaso ka, jabaso rongnung, tambu sangama, per tia mungdang, tsüraburang, tebuang, tepelaba medem. Tanü idaki, asen Waromung Fellowship, Mokokchung Town nung aliba, iba fellowship, Hon Jubilee amungra ta asüdang, per tia amungra ta asüdang, tebuang, tsüraburang, kanga dang pelar. Aser iba tepela benjongmong nung, onoka arua tentettsüsa, Tsüngremi maongka kanga dang tulu agütsüogo. Tanü tashi, iba küm 50 tashi Tsüngremi asenok ajak yamaji jaja, inyaka, jembia, liarudang, iba Waromung Fellowship, Mokokchung Town-i, Waromung Baptist Arogo den, aser Waromung Yimtsüng den, kenü danga, kenu apetasong, kecha mali, kanga dang, jangratema, relationship tajung nung yaritepa arudang kanga dang pelaba ibaji metetdaktsür. Tanü tashi, Waromung jala jabasotem, Mokokchung nung aliba, nüburtemi, aser semchi semnurtemi, Waromung atema, kona nüngsang tulu, lenmang balala nungi, Waromung tenüng techitsüsa bener arutsüba atema, kanga dang pelar ta asüba, tsürabur ibaji lemsateper. Asen tsüraburi, tang asenoki sentong nung jembiba aser kuli anguba medem. Mangdang tulu nung aser sarasadema iba fellowship tenzükogo. Tenzükdang, rongsen, shisatsü, nübu, kanga dang tsüka, timtema tenzükogo. Saka asenok iba mapang nung, iba putu nung, iba Jubilee amungdang, parnok kala kanga dang bilemseta, kanga dang nüken bilema tenzükaka asenok chirnurtembo, semchi semnurtembo, kanga dang pelaseta iba Hon Jubilee amunger. Tanü iba salem o den tayongzükba lai ka nung mendaker asenok den ayongzükner. Lai 1 Korinth 13 tekong 11 nung yamai zülua lir. Kodang ni tanur liasü, tanur ama ni bilem, tanur ama ni jembi, tanur ama ni shisadang, tangbo tai naküm nung ni tanur yimsü indokogo. Tanü, O Mokokchung nung aliba Waromung Fellowship, na tain kümogo, ne tetsüngi, ne tekolak tia, ne bujunga kümogo, aji asünung. Ne temeket nung aliba aosemer, ne temeket nung aliba kintem, sima nunger, luta nunger, yimjunger, jang, pom aser, ano tanak temesüng kuinaka iba yimti nung lir. Ajak den, kanga dang peranga, temulung tanga, shisa ka, ajemalua, alitsü, tsürabur arogo ka ama ayongzüker. Maneni, iba Waromung Fellowship, Mokokchung nung aliba nüburtem ajak, anükaba amulatem ajak, Tsüngremi moajang ta, tsürabur sarasadem kanga dang pelar. Waromung senso telongjemi, iba Hon Jubilee nung amungertem ajak pelaseta salem osang metetdaktsür. Küm 50 süaogo. Küm 50 süaogo. Menungra bilemteti. Tang asenok sentong metenzükdang, sentong metenzükdang, asenok dangi projector ajanga tejangja sayuogo, shiogo, asenoki angashiogo, menungra bilemteti, jangratema asenoki tembuatsütem agiogo, ta ni kuliasür. Aser otsüla jepdakla, den Tsüngremi jembi, shisatsü agütsü, la nem tangatetba tajung agütsü, aküm tulu agütsü, aser la ajanga iba sarasadem fellowship ya tenzüktsü asoshi len sayu. Anungji la dang asenoki kanga peladi. Lai anir len sayua shisatsü tajung agüja la aküm nung parnok ti agi, tsürabur ti agi, iba sarasadem fellowship tenzükba asenoki bilemteti. Asenoki parnok dang peladi, aser parnok mapa tajung asenoki mamatokli. Parnoki ani bilemsasa, parnoki timtem tulu agi, parnok tamang teka amteper. Yimer kibong ajak dangi, anük abang kibong ajak dangi, Tsüngrem o tulu bener sarasadema jajaba otsü aser tanü asenoki aji angashir. Parnok mapa tajung asoshi kanga peladi. Parnok taküm Tsüngremi ania aruba asenoki nguogo. Parnok dak nungi jakzükba, parnok nem moatsüba, jala jabaso semchirtem, tsüraburi tenzüka yutsüba mapa tajung nung süngjang tajung agitsü onok sarasadem aser onok timla lir. Ajianutem, tanü asenok Tsüngremi arishi agüja lir. Anema toktsü, iba yongji, iba Hon Jubilee mung nung arua asenok dena lir. Tsüngremer sentsüwangshi temoatsü asoshi asenoki Tsüngrem tenüngsangdi. Jubilee tetezü tai toktepa, tatok agütsüba. Atangji asenoki meteta aser memeteti. Adianu, külem metemsürtem, pur metemertem, yimtsür yimer, kiyongkidanger, telok teji balala nung inyaka arudang, jaja arudang, jembi arudang, nokdaka arudang, kuli süyong arudang, meteta aser memeteti, tatok magütsütet peti lir bangla, arung. Tanü iba Jubilee mung nung asenok pelatepba, asenoki tatok agütsütepdi arung ta ayongzüker. Tsüngremi ya tashi asenok anirba bilemteta, asenok Hon Jubilee nükjidong omen ya tashi koibai asenok yariogo bilemteta, iba kuli asütsü asoshi asenok sentepa lir. Joko küm 51 nung asenok meratsü, asenok Tsüngrem dak ranglokdi. Anogoshia asenoki pa den jajadi, anogoshia pa den pa asoshi asenoki kuli südi, pa wadang tulu nung awa awa inyaktsü asoshi, tanü nungi asenok wadang tenzüka odi arungma. Küm 51 buba ayoka aodang, asenok taküm kibong talir nemshir, Tsüngrem sentsüwangshi asoshi, anogoshia nokdaktsü ayongzüker. Joko küm 51 nung meraloka aodang, tali asenoki Tsüngrem dak ranglokdi. Anogoshia pa den jajadi, asenok pa nung mepilatsü, saka asenok pa nem anidaktsüdi. Tsüngrem dak anogoshia rangloker, jangyu metema, asenok iba fellowship jaja yonga aotsü sentong nung agütsüba asoshi kanga pelaseta iba o tatsü agi ayongzüker. Jubilee mungra ajak Tsüngremi maneni moajang. Tetenzüker tenüng meteshira otsü mapensar asünung, asen tsürabur Jepdakla, pei tasu yimti toktsür yimbur lima nung atua, Tsüngremer wadang inyaka, Mokokchung yimtiba i atua, lai Waromungtsür jatena, iba sarasadem telongjem tenzüka toktsüba, iba yagi fellowship ta jateter külen, lenir balala, sentong balala, Assam yanga anir aruba, tanübo iba fellowship yagi pongmang ka ama asen den dak iba Golden Jubilee mung amunger. Iba Jubilee mung tenüng nung fellowship ori nungu kaket ka zülutsü ta aser onok asem, G. Tiamlak member, T. Lanunükshi member ta onok asem shima yutsüba ama, onoki akokba tashi agi register tejen ajak bentena tanü tashi kechi inyaka aro, iba nungi ano Asen tsürabur, shinok taküm lir parnok dang asüngdangtepba, metemer ajak dang asüngdangtepba, iba nungu kaket zülugo. Ashiko, züluba mapang nung, nisunger yimya dangji, metuk meperi, ai külemba kar zülusü malitsü akok, saka item ajakji, nenoki onok dang arua shi nung, onoki tajungtiba melenshir külen, 75 Jubilee kaket nung züluka yutsütsü, renema yutsütsü. Anungji iba temepishiba nenoki angatsü ta yimla ibaji shisemer. Iba kaket züluba mapang, shirnokisa asüngdangba ama, nüküm bilem sasai, onok yari arogo, nenok ajak dang kangasa pelar. Aser, iba nungu kaket ya, yimer kibong shia, aser anükabang kibong shia, asüng nungi kibong shia lema arutsü. Aserbo, shirnok jila balala nungi arua lir, nenok taoe, luagi table nungji, jungjunga renemer dang yuja lir, nenok yaji mamai bener aotsü mepishir. Iba nungu kaket salatsü atema, Dr. R. Zülu Jamir, Tongti o jembir, pa arua salatsü mepishir. Waromung Fellowship Mokokchung Town, on Jubilee mung, iba nungu kaket, ni Dr. R. Zülu Jamir, Tsüngremlar ajanga, Tebu Tsüngrem, Techir Yisu Khrista, aser Tanela Temeshi tenüng nung iba ya sayatsür. Asenok ajaki pela Tsüngrem tenüng sangdi. Teka madi. Tsüngrem ken nung bendanga aja sarasademdi. Hallelujah, kümtetdakba Yisu. Ne nem onoki konang nüngsang ajak agütsür. Ne temeim, ne taochi, ne yimli bilem tesümangtsü. Ne tenangzükba iba yimli tulu nai onok nem agütsü nung, ne nem tenüngsang agütsüra. Waromung Fellowship, ozü Mokokchung Town nung aliba lokti, Hon Jubilee amungba nüngtem nung, koba nungu kaket zülutsüsa nai maongka tulu moatsüogo. Oba ne tenüngsanger tezülur taküm kibongtem nai moajang, aser iba fellowship asoshi, iba ya putusa putu, parnok asoshi nakrang dong asütsü, temoatsü milen asütsü. Kecha aser kibong shirnoki iba ya agizüka züngdir nai moajang. Yisu sentsüwangshi asoshi tebu ket nung bendanga agüja sarasademer, Oba nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen. Iba kaket tasüla nung agütsür. introduction ka agütsüner. Asenok ajaki meteta li tsükok memeteti alitsü akok, asen yimra anak abang tajung aika dang lir, tetsü tamu tajung aika dang lir, aser he is also one of them na, anak abang tajung nung ka lir, pa aser pa kinungtsü nem jala kanga dang tebur tajung asem aser jabaso ka moaja lir, tanü pa asenok dangi mapang agütsü ta aruba asoshi kanga dang, we're so much privileged, thank you so much. Aser na ajanga Tsüngrem o tulu onok angazüktsü yongya süda mena ta dang, tang speaker arua, pa indang mapang agitsü asoshi sabang melar. Thank you. Amoatsütem, tamasa nenok ajak dangi, ni aser ozü kibong ajanga, aser Kümlong Baptist Arogo ajanga, Yisu temeim salem lemsateper. Asenoki yongya süda ataba iba anogo tulu Tsüngremi moatsü nung, Tsüngrem dang kanga dang pelar, aser konang nüngsang ajak pa nem agütsür. Kü taküm, metemsüba taküm, nübu tajung aika liaka kü nem iba Jubilee mung sentong tulu nung shilem agitsüsa maongka tulu moatsüba asoshi, asen fellowship dang kanga dang pelar, aser planning committee kü tenüng ajaba asoshi, parnok dang kanga dang pelar, aser Tsüngrem tenüngsanga ajemalua idaki noktaker. Choirtemi ken tajung tenogo, Ebenezer, Tsüngremi Kibubai ya tashi asenok yariogo. Ni amanger iba onük ajanga tanü Tsüngremi asenok ajak den jembitsü. Tsüngremi asen nüburtem, asen senso nüburtem, alima tensatia coronavirus koba wara tamajung, mesen tamajung agi, meimchir taküm aika resedaktsüdaktsüogo, samatsüogo. Aser iba ama tensatia ka nung, asenoki sentong asamiangba küm tenüngsang nung, tensa tajungba ka nung asenok kümzüka lia, iba ama mapang agitsü Tsüngremi arishi tajung den iba maongka tulu asenok nem moatsüba asoshi, Tsüngrem tsüngdang ajemaludi, Tsüngrem tsüngdang tila kümdi, aser Tsüngremji asen taküm kibong, asen fellowship, senso nüburtem Ebenezer ta asenoki pa tsüngdang ajemalu mokerma. Iba anogo yabo Tsüngrem temoatsü ka meteni mesüdaktsütsü. Iba mapang yabo Tsüngrem Tanelai ni mesemdangi ni iba sentong nungi ayasaka maotsü ta asüba tanela nung asenok ajaki sarasadema Tsüngrem o nung tenok tenoka shilem agidaktsüner. Ni amanger, ni ya ajanga masü saka Tsüngrem Tanelai ne den ner kibong den idaki jembitsü. Aser asenok moatsütsü. Anungji asenok ajaki iba tanela nung, iba Tsüngrem o nung, temulung ajak tenoka sarasadema amentsü aser shilem agitsü ayongzüker. Aser Samueli lung ka bena aru, aser aji Mizpa o Shen tsüngda nung azüng. Aser iba tenüng Ebenezer ta aja. Aser ashi, ya tashi Kibubai asenok yariogo. Thus far, the Lord has helped us. Anungji asenok ajaki Ebenezer asembenshia ola adoka Tsüngrem tenüngsang ni. Ebenezer, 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 sarasademdi. Kümtetdaba Yisu, ne temeim ne taochi tulu asoshi, rasadentsüba. Asenok Naga nungertem tesüiba anogotem kodang reprangdangdir, asen tsüraburtem, otsüla obulatem aser tsüraburtemi tenüngsangba agiba, tongtibangtibaji Nagaland for Christ. Asenok Naga nunger Khrista asoshi mapang, taküm, sempet, rongsen, item indangji ni talang rasa ngor, saka kodang ibaji commit asü, Tsüngrem Tanelai tesüngmangtsü asen denshi milak jangrudaktsü. Tanü asenok ticket ishika jadang tsüraburi nangzükba temoatsüji, tanü asen atep nung aliba nisungtem, na aser ni, aser asen adianutem, national level nung, international level nung, first class world, alima kanga dang advancement aoba nisung den compete saotetba temoatsüji tesümangtsü. Khrista nem agütsüba taküm kibongbaji, pei taküm nung, pei mapa nung, pei inyakba wadang nung, pei akaba nung, Yisu kibur südaktsüba nung, pa nem ownership agütsüba nung, jenjangbaji, nisungi züngdangtsü makokba, melenshitsü makokba, asadangtsü makokba, Tsüngrem jagi melentsür. Asenbaji kodang ownership kümdir, asenokji tazüngla matemtsü. Tsüngremba ownership aji acknowledge asütsüla. Aser ibaji bener asenok taküm kibongtem ya jajatsüla. Süra bangla Tsüngremi asenok mesendoktsü. Temangba den, asenok pai ka ya sentepa nunger külen Jubilee lemtet ka renema melira bangla mapenser. Anungji Jubilee Planning Committee kanga dang shisadanga jembir külen telemtetbaji ya asütsü ta lemteter asen fellowship committee sasep nunga benoka jembidanger tanü iba telemtetbaji zülua bener. Zülua bener aruba ama yamai azünger, anungji ibai zünger külen asenok ajaki mulungra teka metonga, agizüka yua külen ibai asen fellowship ajanga inyaka aotsü anungji ni tanü telok nung yamai azünger. Waromung Fellowship, Mokokchung Town, küm 50 ajungba Hon Jubilee anogo, 4th November 2021, ne amungba tenüng nung pangzüng. Resolution number 1, onangmen. Iba fellowship telongjem yagi arogo dak sendakba aser lokti ajak den amalitetba nükjidong aser nükla tajung yur inyaktsü. Number 2, pelar. Number 1, Tsüngremer tesüngmangtsü temeim ajanga asen fellowship tenteter küm 50 tashi anir aruba asoshi tianglur Tsüngrem dang pelar. Number 2, küm 50 tejaklen Tsüngremer wadang asoshi mangdang tulu yur, shirnoki iba fellowship tenteta yutsüogo, iba den tanü tashi wadang takok nung inyaka arur. Iba nung tali temulung agütsütsü, aser alima temelenshi kümdaktsütsü. Number 2, tanü alima ainba den Tsüngremer wadang tali awa awa inyaka aotsü asoshi home evangelist ka ayutsü. Committee tenüng nung Mr. G. Chobatushi Ozüküm, Convener, Hon Jubilee Planning cum Fundraising Committee. Mulungra bangla asenok ajaki teka metonga iba ya agizüka. Kanga pelar, Tsüngrem moajang. 2, Hon Jubilee nungo kaket, 3, Hon Jubilee pangzüng, 4, Hon Jubilee page, 5, Hon Jubilee tezüluba osang. Hon Jubilee munger ajak tenüng nung, Mr. G. Chobatushi Ozüküm, Convener, Hon Jubilee Planning cum Fundraising Committee. Number 2, Mr. Meyaliba Longkumer, Chairman, Waromung Fellowship, Mokokchung Town. Anungji, iba nung sign sa agizüka ayutsü asoshi, asen Fellowship Chairman, kena arutsü. Tanü asen Waromung Fellowship Mokokchung Town Chairman nem iba ya amoktsü. Tsüngremi Jubilee munger ajak moajang. Jubilee mung ya onoki züba züba mamungtsü, ne tsüngdang atemzüka aruba ama, asangsang nung tanü onok nem koba moatsüogo kechiyong, Yisu ba, nai ibaji indoktsür külen yimji yimjung bena arutsü. Aji oda onok taküm shia ya Kibuba, menen jaratem, aser menen süngra kübok dang lia aruba. Anungji iba Jubilee mung tenüng nung koba, menen pungiba the Day of Atonement. Anungji onoki iba anogo ya alangzüka, ozü menen pungitsü, aser ozü menentem ajunga nai alangzüktsü nung, O Tsüngrem ne tenüng asangera, nai onok ta so taochi sang taosang kabang nung dang, bendanga mokja, ne taochi teperiba mepizükja, ne nem konang nungsang agüja sarasademer oba ne mulungsang. Amen.